Bonsoir. Je suis ravi de vous retrouver pour une nouvelle histoire. Avant de commencer, un grand merci à vous d'être là et de prendre le temps d'écouter mes récits. Si ma voix vous aide à vous endormir, pensez à vous abonner et à liker la vidéo. C'est un petit geste qui soutient mon travail et m'encourage à vous offrir encore plus d'histoires. Pour plus de récits originaux, livres audio adaptés et contenus plus travaillés, rendez-vous sur ma chaîne principale. Le lien est dans la description. Ce soir, avez-vous déjà ressenti l'appel d'un endroit chargé de souvenirs, caressé par le vent et le chant des vagues? Laissez-vous porter par une histoire apaisante, où le retour aux origines s'entremêle à la magie du littoral, aux secrets murmurés par l'océan et à la lumière rassurante d'un vieux phare. Bonne écoute et douce nuit. Élie tenait fermement le volant de la vieille Renault rouillée, le regard happé par le ruban gris qui serpentait entre les champs d'ajoncs et les murets de pierre. Le vent marin giflait les vitres, charriait du sel jusqu'à ses narines et formait déjà sur sa langue ce goût oublié des départs à marée basse. Il n'avait pas revu Armor depuis plus de 10 ans. Le village s'esquissait progressivement, ses toits d'ardoise pointant sous la brume, minuscules taches vivantes entre ciel et océan. Il se gara sur une parcelle sablonneuse, juste devant l'ancien hangar de pêche. Les façades, toujours blanches, portaient pourtant des signes d'abandon. Volets bleus écaillés, enseigne défraîchie du boulanger, et au loin, dressé, le vieux phare. Son phare. Il avait grandi dans son ombre rugissante, trouvant dans son halo bancal la promesse d'un ailleurs. Aujourd'hui, on l'avait rappelé pour en prendre soin, mission étrange et familière qui réveillait en lui ses pans entiers de silence. Le chemin menant jusqu'au phare était envahi de lichens soulevés sous ses pas et de touffes d'herbes sauvages. Il traversa la lande, contourna l'amas de rochers ronds où, jadis, il avait joué à défier la mer. Plus près, la bâtisse cyclopéenne lui semblait presque chancelante, secouée par les vents et les marées, grinçant de chaque pierre sous la force de l'air salé. Il inséra la clé dans la serrure. La porte grinça, une plainte profonde, puis le silence du dedans, frais, poussiéreux, presque vivant. L'intérieur sentait la corde, la peinture entamée et la mer enfermée trop longtemps. Au fond d'une caisse, il retrouva quelques outils rouillés, des carnets d'inspection laissés par d'autres gardiens et le vieux manteau ciré qu'il avait tant détesté enfant. Son souffle résonnait dans la cage d'escalier. Chaque marche usée promettait un souvenir oublié. Il monta lentement, caressant du plat de la main la rampe froide. À chaque étage, l'air devenait plus léger, saturé d'embrun. Arrivé au sommet, il ouvrit la petite fenêtre ronde. Le soir déployait ses teintes argentées sur l'océan. Le ressac, constant, martelait les digues avec douceur. Les vagues se fondaient dans la pénombre. Seules les crêtes mousseuses reflétaient les derniers feux du couchant. Assis sur une chaise écaillée, Élie laissa le vent fouiller ses cheveux, s'imprégna des rythmes retrouvés. Le village derrière lui restait endormi, invisible, tandis que la lumière du jour cédait lentement. La nuit, ici, prenait le temps. Les murs du phare semblaient s'assoupir avec les bruits du port, une coque cognant, un rire lointain, le cliquetis d'une bouée. Élie n'avait pas envie de dormir. Il alluma la lampe tempête, s'enveloppa dans la veste cirée et observa, sans hâte, les jeux de la mer. Les heures glissaient, l'océan brassait ses mystères indifférents. Ce fut d'abord fugace. Un frisson le prit, sans qu'il sache si c'était le vent ou une impression surgie de l'enfance. Sur la ligne de flottaison, entre le noir et l'argent, des formes mouvantes, à peine délimitées, semblaient ondoyer.
peut-être de grandes algues portées par le courant, mais il lui sembla qu'elles dansaient, changeant de silhouette avec la houle. Il se frotta les yeux, mais rien ne s'éloignait, rien ne se précisait vraiment. Leur contour était incertain, presque lumineux. La mer ne dormait jamais tout à fait. Élie retint sa respiration, partagée entre l'envie d'interpeller ces ombres et la crainte de troubler la magie de ce moment suspendu. La lune filtrait à travers les nuages, dessinant sur les vagues des reflets mobiles, où les formes se mirent à éclore une seconde, puis à se dissoudre dans l'écume. Un sourire, imprévu, franchit le seuil de ses lèvres. La nuit, désormais, recelait plus que le silence. Au petit matin, la lumière grise transperçait les rideaux fatigués du phare, dessinant sur le parquet une carte de filigrane mouvant. Élie s'habilla lentement, conscient du calme qui persistait, même en plein jour. Les gestes du quotidien reprenaient, étrangement légers. Il se saisit d'un outil, repéra la première marche vacillante et commença à poncer le bois, absorbé par l'odeur acidulée de la sciure et la douceur de l'effort. Chaque vis enfoncée semblait réparer davantage qu'un escalier. Un peu de passé, un peu de fatigue, des secrets dont il ne connaissait pas encore la teneur. Par moments, il s'interrompait, le regard capté par l'éclair lupin de l'océan par la fenêtre. Les souvenirs de la veille, persistants, affleuraient à chaque bruit de lame, mais Élie les laissait flotter, sans insister. À midi, il nettoya la lentille du phare, passant un chiffon doux sur le verre piqué de sel. À travers la transparence fragile, il apercevait les silhouettes minuscules au port. Un éclat de lumière, rebondissant sur la mer, lui apporta l'image fugace d'une nageoire. Mais le soleil dissipait trop vite les illusions. En redescendant, il croisa une silhouette familière avançant à pas vifs sur le sentier. Louise, la libraire du village, portait une veste orange qui tranchait joyeusement avec l'herbe brumeuse. Elle agita la main, un sourire carnassier au coin des lèvres. « Déjà l'âme du phare, Élie » lança-t-elle sans ralentir, le ton à la fois moqueur et amical. Il haussa les épaules, feignant la nonchalance. Quelques marches grinçantes à apprivoiser et une lentille têtue. Ça me suffit pour la journée. Louise s'approcha, effleurant du bout des doigts la rambarde fraîchement fixée. Tu sais que tu alimentes toutes sortes de rumeurs au village? Certains disent que tu viens pour chasser les fantômes, d'autres que tu ne repartiras jamais. Élie rit doucement. Pour l'instant, je veux juste voir la lumière traverser la brume, rien de plus. Il croisa son regard pétillant, curieux sans méchanceté. Louise tapota sa besace pleine de livres. Si jamais tu cherches autre chose que le silence, ma porte est ouverte. Les vieilles histoires aiment les veilleurs de nuit, paraît-il. Elle s'effaça dans un éclat de rire, poursuivant sa route, laissant à Élie un parfum de papier et de pluie. Il la regarda s'éloigner, une bouffée de gratitude discrète levée au creux du ventre. En fin d'après-midi, alors qu'il rangeait ses outils, Tom déboula sur le perron, figure burinée et robuste malgré les années. Sa casquette vissée de travers lui donnait l'air d'un vieux pirate repenti. « Alors gamin, tu t'es pas encore laissé avaler par les murs? Viens dîner à la maison ce soir. Ma femme fait son fameux ragoût et je fume le poisson moi-même. Ça vaudrait le détour, même pour un gardien de phare un peu sauvage. » Élie accepta sans hésiter, touché par l'invitation. Les souvenirs d'enfance, les odeurs de poisson fumé sur les genoux écorchés, tout affluait d'un coup, subtil mais inaltérable. Tom reprit sa marche, promettant une vraie histoire de marin à la table du soir. Lorsque la nuit descendit enfin, la brume prit possession du rivage. Élie, rasséréné, gagna le sommet du phare. Le silence
densifié par la brume, soulignait chaque mouvement de la mer en dessous. Assis sur son perchoir, il scruta l'étendue, oubliant presque d'attendre. C'est alors que, dans le miroitement gris-vert, 3 figures élancées se dressèrent soudain dans l'écume. Des silhouettes irréelles, leurs membres effilés prolongés par des voiles translucides, glissèrent entre les vagues. Un chant à peine audible, voilé, se mit à flotter jusqu'au sommet. Ce n'était pas une mélodie, mais une sorte de souffle rythmé, mêlé au ressac, au point qu'Élie douta un instant de l'avoir vraiment perçu. Il s'accouda à la petite fenêtre ronde, captivé, laissant la rumeur marine l'envelopper tout entier. Les 3 êtres paraissaient danser entre 2 mondes, alternant transparence et lumière, approchant sans crainte, puis s'évanouissant dans la mousse mouvante. Leur chant persistait, tissant dans l'air épais une invitation dont Élie ne saisissait encore ni le sens ni la portée. Après une matinée docile, rythmée seulement par le balancement des rideaux tirés trop court, Élie se glissa de nouveau dans les ruelles du village, affamée du ragoût promis par Tom. Sous la véranda, l'odeur de bois brûlé et de poissons fumés enveloppait déjà la petite maison bordée d'Oya. Tom l'attendait, assis dans un fauteuil qui protestait à chaque respiration. Ils mangèrent sans trop de mots, savourant le bouillon épais et la chaleur qui s'installait doucement entre eux. Ce fut seulement au moment du dessert, dans un silence brisé par la cuillère grattant le fond des bols, qu'Élie osa formuler sa question. « Tom, toi qui as grandi ici, tu crois à toutes ces histoires qu'on raconte sur la côte? Je veux dire, les silhouettes. Celles qu'on voit parfois entre les vagues, la nuit. » Tom sourit, grave et joueur à la fois, les yeux brillants sous la lumière oblique de la lampe. Il posa sa tasse d'un geste lent. « À ton âge, j'aurais ri. Mais la mer a la mémoire longue, tu sais. Les anciens racontaient que les âmes qui s'attardent trop sur la lande n'entendaient plus les chansons venues du large. On disait que seules les personnes portantes d'une nostalgie sincère pouvaient les voir vraiment. Les sirènes. » Élie retint sa respiration. Tom poursuivit, voix basse, presque confidentielle. Ici, ce n'étaient pas les belles aux cheveux verts qu'on craignait. Celles-là, elles apparaissaient aux nuits de grand calme, dans la brume, portées par le souvenir des marins perdus. Elles avaient, disait-on, le pouvoir de ramener ce qui a été oublié, mais n'adressaient la parole qu'aux veilleurs. Celles qui chantent, ce ne sont pas forcément celles qui veulent te charmer. Parfois, elles veulent simplement qu'on les écoute. Élie consulta son souvenir de la veille, ce chant suspendu, ce ballet irréel de voiles et d'ombres. Il sentit s'installer en lui une paix soyeuse, presque irréelle, la sensation d'être convié à un secret sans menace, sans exigence, juste ce léger frémissement du possible. Il posa la question doucement. « Tu en as déjà vu, toi ?» Tom haussa les épaules, le menton relevé d'un air de défi modeste. « Je crois qu'on voit ce qu'on porte en soi, Élie. Des silhouettes, sûrement. Des sons qui viennent du ressac, oui. Mais la vraie légende, c'est que chacun entend sa propre vérité ici. Toi, c'est ton tour, non? Veilleur du vieux phare, c'est un poste de rêveur, ça. » La soirée s'étira, pleine de petits récits effilochés, de souvenirs partagés comme des secrets d'enfants. Lorsque la lune fut assez haute, Élie traversa le village, écouta, un instant, le crissement de ses pas sur le sable dur. Sur la route du retour, il se sentit étrangement serein. La mer n'était plus une source d'inquiétude, mais une présence généreuse et amie. Au sommet du phare, la brume ne s'était pas dissipée. Élie s'installa près de la petite fenêtre ronde, enveloppée de sa couverture. Son regard erra longtemps sur les lignes glacées de l'eau. Chaque nuit,
il revenait à ce poste, observant sans lassitude les miroitements, le bal éphémère des reflets sur l'écume. Parfois, l'ombre d'une nageoire venait troubler la surface, et les silhouettes dansaient à nouveau, jamais tout à fait nettes. Il lui semblait lire, dans l'inclinaison d'un cou ou le mouvement lent d'un bras translucide, un salut silencieux. Un appel à peine esquissé, tissé entre le ressac et la lumière du phare, qui languissait en attente d'une réponse que lui seul pouvait inventer. À chaque veille, la question grandissait, et la mer devenait promesse. Ce matin-là, la lumière s'étirait sur la plage en voile tranquille. Louise attendait Élie devant la librairie, un panier sous le bras et une laine nouée autour des épaules. Elle lui adressa un sourire complice, comme un signal discret à ceux qui partagent la même curiosité. Sans mot urgent, ils descendirent la dune, s'enfonçant dans le sable humide, où enflait déjà le remous de la marée naissante. L'air salé portait une pointe de promesse, une pulsation douce dans la paume. Louise marchait un pas devant, guidée par le fil ténu de ses intuitions, tandis qu'Élie, tout en scrutant l'horizon, ramassait les débris polis par la mer. Aucun d'eux ne parlait vraiment de la veille, ni de la danse aqueuse aperçue depuis la lanterne, mais la tension discrète de l'inédit planait entre eux, une connivence nouvelle. Au détour d'un rocher, Louise s'accroupit, dégagea du gravier un coquillage large, nacré, dont la surface irrégulière brillait de reflets dorés. Élie se pencha à son tour, notant la forme spiralée, presque envoûtante du trognon de mer. Louise, d'un doigt attentif, effleura une empreinte gravée. Suite de petits signes enchevêtrés, ni lettres ni motifs connus, mais organisés comme un langage miniature. Elle retint son souffle. « Regarde ça. Tu vois, ce n'est pas naturel. On dirait une écriture ou une sorte de message. » Il prit le coquillage, le retourna lentement dans sa paume, caressa les incisions fines, curieuses, profondes, là où l'outil ou la griffe avait insisté. Peut-être que ce sont elles, Louise, les sirènes. Il prononça cela à demi-voix, plus par envie de faire danser la possibilité que par réelle conviction. La plage, vaste et silencieuse, laissait flotter l'idée comme une bulle se fiant à la brise. Louise s'approcha, attentive. « Je crois à ce que je sens. Et ce coquillage me dit que quelque chose veut s'annoncer, comme un présage ou un appel. La mer n'est jamais très loquace, mais elle cache tout dans ses replis. » Ils s'installèrent plus loin, dos posé contre la carcasse d'une barque échouée, observant le coquillage à la lumière dorée. Élie crut entendre, alors, un écho de chant très lointain, presque un souffle dans la rumeur du vent. Louise, elle, gravait déjà dans sa mémoire le sentiment d'événement. Si ce symbole te parle, tu devrais le garder. Ce soir, peut-être, les réponses viendront. La journée passa dans une lenteur délibérée. Ils devisèrent de choses étranges et familières, du phare qui veillait sans broncher, des courants qui semblaient tourner en rond dans la baie, et de ces instants où, sans raison, la mer reflétait le ciel comme un secret. La nuit venue, Élie sentit l'impatience s'insinuer. Il posa le coquillage sur la petite table ronde de la lanterne, le contempla longuement avant d'ouvrir la fenêtre. Le sel piquait la gorge, l'obscurité n'était plus une menace, mais une promesse. Dehors, la mer murmurait. Il ferma les yeux. Lentement, les voix marines montèrent, mélodieuses, tressées de notes familières et de mots impossibles. Le vent, plus joueur que jamais, charriait dans ses strates le nom d'Élie, limpide, fragile, comme un souffle venu de loin. Les symboles du coquillage vibraient sur la table.
irradiant une chaleur subtile, un langage que son corps entier semblait comprendre, avant même que la pensée ne le suive. Sur les hauteurs du sommeil, Élie glissait vers un rivage qui n'existait que dans ce pays suspendu entre nuit et mémoire. Devant lui, l'eau se déroulait en tapis moiré, phosphorescente, battue de reflets lents. Une voix à peine murmurée tressait dans l'air des harmonies anciennes, ni langue ni chanson, mais quelque chose de plus doux, plus ancien. Au centre du rêve, elle surgit. Sa chevelure fluide se mêlait à la houle, ses bras s'ouvraient sans crainte. Les yeux de la sirène, Nérée, n'avaient rien d'effrayant. Profond, iris d'ambre veiné de sel, il ne le fixait pas tant qu'il l'appelait. Les mots ne franchissaient pas ses lèvres posées sur le silence, mais Élie entendit tout de même, dans la pulsation de ses tempes, les échos d'un secret déposé comme un galet rond au fond du sable. Nérée leva un collier translucide, perlé de gouttes marines. Elle le tendit vers lui, paume ouverte. Il y lut, ou crut lire, un message que son cœur connaissait, mais que ses pensées glissaient sans pouvoir l'attraper. Chaque perle vibrait d'une note, chaque note se prolongeait dans la mer. Le rêve n'avait plus de gravité. Il se sentait à la fois minuscule et porté par l'ampleur de tout l'océan. Les voiles du matin filtrèrent la lumière et le tirèrent vers l'éveil. Élie ouvrit les yeux, désorienté, le parfum du sel sur les draps, la rumeur harmonieuse de la mer encore vive dans ses oreilles. Il resta immobile un moment, respirant à fond, tentant de fixer ce qui venait de lui être montré. Le secret tenait en équilibre fragile, prêt à lui échapper. Dans la pièce, les objets étaient languides, comme flottants. Sur la table, le coquillage ramassé la veille semblait plus pâle, mais il irradiait une fidélité nouvelle, comme un souvenir bienveillant. La lumière se faufilait à travers la lucarne, ciselant d'argent les murs rugueux du vieux phare. À demi-rêveur, Élie enfila son pull, gravit les marches grinçantes jusqu'au sommet, cherchant encore la trace de la vision nocturne. La mer brillait, vaste et lisse, piquetée de reflets oscillants. Tout était paisible, mais sous cet éclat, autre chose murmurait, obstiné. Sur la rambarde couverte d'embrun, il aperçut soudain un collier qu'il n'y avait jamais vu. Des perles marines, irrégulières, reliées par un fil d'algues fin. Il s'approcha, hésita à poser la main, puis effleura le bijou. Les perles étaient fraîches, comme sorties de l'eau. L'harmonie du rêve flottait encore, les notes sourdes y vibraient par à-coups. Un instant, tout sembla basculer. Il ne savait plus si la vision de Nérée provenait du songe ou de la mer elle-même, ou si, désormais, les deux mondes n'étaient plus qu'un. Il glissa le collier entre ses doigts, le souleva, le cœur battant d'une émotion paisible et neuve. Une brise légère vint tourner autour de lui, enroulant dans ses boucles une odeur d'algues vives. Les vagues au loin relevaient leurs crêtes, lançant vers le rivage une étincelle de chanson. Le phare ne paraissait plus isolé, mais relié à tout ce qui vivait sous la surface, aux créatures du large, aux souvenirs qui nagent entre deux eaux. Élie laissa la rambarde vibrer sous ses paumes. Pour la première fois, il n'était plus seulement un veilleur, ni un invité. Le collier, offert sans crainte, scellait un lien invisible, paisible, ancien. Les jours égrenaient leurs notes claires et lentes, tissant autour du phare une toile de gestes répétés, rassurants. Élie s'éveillait avant l'aube, la lumière encore bleue, le cœur limpide d'avoir rêvé longtemps. Ses mains s'enroulaient autour de la pierre, de l'écaille, du vieux bois vénérable du phare, menant chaque matin un lent cérémonial de réparation précise, vie resserrée, angle poncé, éclat poli avec la paume.
Il aimait cette routine, cette manière dont elle liait chaque minute à la précédente. Parfois, en guise de pause, Élie descendait sur la plage et s'asseyait sur le sable frais. Le coquillage gravé n'avait pas quitté sa poche. Il en éprouvait la fragilité tranquille, comme une talisman venue du large. Il observait, sans vraiment chercher à comprendre, la façon dont les vagues modifiaient chaque rocher, le miroitement progressif de la lumière. Les mouettes l'ignoraient, habituées à sa présence muette. La nuit venue, le phare retrouvait son pouls propre, tiède, ponctué d'infimes craquements. Élie, à travers l'étroite lucarne, contempla chaque soir la lueur des navires lointains, comme les points d'un alphabet révolu. Il rêvait alors, les yeux ouverts, à la frontière précise où la mer se dissout dans le ciel, là où il croyait, jadis enfant, que d'autres mondes commençaient. Les rêves, eux, ne s'interrompaient jamais tout à fait au réveil. Parfois, en refermant la porte métallique derrière lui, Élie sentait sur sa nuque l'écho d'une note, la caresse invisible d'une aile d'écume. Il n'avait plus peur de cette frontière floue. Le collier de perles, suspendu près de son lit, vibrait chaque soir d'une minuscule chaleur, et il comprenait à présent qu'il ne traversait rien d'inquiétant, seulement des rives différentes d'un même courant. Ce soir-là, la lune déployait ses draps d'argent sur le rivage, pleine à se renverser dans l'océan. La lumière coulait sur la pierre du phare comme une huile claire, effaçant les ombres tranchantes. Vers minuit, attiré sans bien savoir pourquoi, Élie descendit les escaliers en colimaçon, les marches amortissant doucement la lourdeur de ses pas. Dehors, l'air semblait dilaté, tout vibrant. Sur les galets, à la lisière du halo lunaire, Nérée l'attendait, plus nette que jamais. Couleur marée basse, elle se dressait, resplendissante d'humilité, les cheveux ourlés de gouttes qui emprisonnaient la lune. Rien de spectral, elle était simplement là, évidence paisible. Ses traits, lisses et mouvants, prenaient leur lumière dans celle des astres et du ressac, mais ses yeux seuls captaient toute l'attention d'Élie. Large, irisé, doucement attentif, il resta figé, les bras le long du corps, submergé non par l'étrangeté, mais par cette impression d'accord profond, d'être exactement à sa place. Nérée s'approcha d'un pas sans bruit, aucun mot, aucune promesse. Un échange pourtant eut lieu sans parole. Ses yeux à elle, doux et clairs, froissèrent les peurs anciennes d'Élie pour redessiner des lignes de paix dans son esprit. Il perçut alors comme une évidence, une certitude basse et continue, que ces rencontres ne portaient nul danger, ni trouble, juste une invitation silencieuse à veiller, à écouter sous la surface, à accueillir cette harmonie neuve qui baignait chaque chose, le vent, la lumière, la mer, même les souvenirs parfois rugueux, se fondaient dans cette conversation muette, une entente profonde, bienveillante, sans urgence. Nérée recula, puis se dissout lentement dans la brume d'argent, les galets ne gardant aucune trace. Élie demeura là, sans bouger, la nuit vibrante sous ses talons, envahie d'une paix inhabituelle, inusable. Au matin, la douceur du sommeil tardait à s'estomper. Élie sentait encore la caresse lunaire, la houle intérieure si légère. Assis sur le rebord de la fenêtre du phare, il laissa sa main errer sur le collier de perles, hésitant à exprimer tout ce que la nuit avait révélé. Il pensa à Louise, à la façon dont sa voix simple éveillait les silences des autres, et il comprit soudain le besoin de tout livrer, intact, à une oreille amie. Ils se retrouvèrent un peu plus tard, au seuil de la librairie, où Louise triait quelques poèmes marins, le visage tourné vers le vent. Élie hésita, puis s'approcha. Le mot brume lui vint, puis l'image de Nérée,
et enfin ce sentiment d'accord profond, comme si la mer elle-même l'avait doucement déplacé de son axe. Il se lança, la voix paisible mais vibrante d'attente. « Je les ai revus, murmura-t-il, comme si la mer me soufflait des histoires que je ne comprenais pas dans ma jeunesse. Cette fois, c'était différent. Pas de peur, juste une harmonie qui résonnait. » Louise suspendit son geste, passa la main dans ses cheveux, puis posa sur Élie un regard attentif. Elle chercha moins à comprendre qu'à accueillir le récit, comme on laisse la marée gravir le rivage. « Parfois, répondit-elle, il faut laisser la mer parler aussi pour nous. Si ces visions viennent, c'est peut-être pour qu'on dise enfin oui à tout ce qu'on a longtemps repoussé. On pourrait les attendre, ensemble, ce soir. » Le oui d'Élie glissa, simple et lumineux, dans l'air salé. Aucun plan précis, juste le désir d'ouvrir ce qu'il croyait scellé à jamais. Plus tard, au crépuscule, les deux amis déposèrent une lanterne de verre entre les rochers, éclat opalin qui tremblait déjà dans la brise. Ils s'assirent l'un près de l'autre, genoux repliés, dos réchauffé par les dernières lueurs. Pas un mot de trop, juste l'échange de regards complices et la rumeur assourdie des vagues montant la garde. La fatigue avait laissé place à un état intermédiaire où chaque sensation semblait flotter, le parfum du varech, le grain du sable, la morsure soyeuse du vent nocturne. Au loin, la mer ourlait ses promesses sur la bordure argentée de la plage. Puis, venues du flanc des ténèbres, les silhouettes émergèrent, d'abord ombre portée, effilée, presque timide. Peu à peu, le ressac s'accorda à leur danse, traçant sur la grève une ronde mouvante, flexible, délicate, comme une mousse jamais retombée. Louise posa sa main sur le bras d'Élie, rassurante, silencieuse. Les êtres marins, moins effrayants que familiers, s'attroupèrent, bras levés vers la lune, esquissant une chorégraphie lente et apaisante. Sans hâte, elle se propagea jusqu'à la barrière lumineuse de la lanterne, puis s'arrêta net, comme par respect pour leur veille attentive. Dans leurs gestes se devinait un langage ancien. Les bras ouverts, la tête doucement inclinée, un pas chassé vers l'avant puis un retrait, tout semblait dire « Tu es attendu, tu es reconnu, la mère te confie ce qu'elle ne confie à nul autre. » Il y avait dans la ronde un message, immobile et pourtant en mouvement, une invitation à respirer plus large, à cesser la lutte, à recevoir. Élie sentit sa respiration s'allonger, ses épaules s'assouplir. Louise ferma les yeux, tout à la gravité subtile de la scène. Il ne cherchait plus à comprendre, seulement à vivre la douceur d'être là, ensemble, sous le champ du ressac voilé d'argent. Les silhouettes, elles, poursuivaient leur arabesque, filant une sagesse claire comme l'écume au bord des songes. La lune s'effiloche sur la surface paisible de la mer, morcelant l'obscurité en fragments mouvants. Quand Élie gravite seul autour du phare, il sent la présence sourde des sirènes comme une pulsation lente, invisible mais sûre. Il leur parle désormais par la pensée, prêtant plus d'attention à la fréquence des vagues qu'au tumulte intérieur qu'ils portaient. Leurs apparitions, toujours silencieuses, ne l'effraient plus. Elles s'épaississent au cœur de la nuit, le diluant de leur calme obstiné, et c'est dans ce silence qu'il apprend à écouter autrement. Plutôt que chercher des mots, il laisse l'immobilité l'imprégner, la lenteur le saisir entièrement. Le langage des sirènes n'a que faire des questions. Il réclame seulement une présence nue, une consentante disponibilité. Assis sur la margelle du phare, Élie ferme les yeux et laisse ses pensées s'amollir. Les gestes infimes des créatures marines lui semblent à chaque fois plus familiers. L'une, au sourire flou, incline la tête en signe de bienvenue. Une autre étire ses bras,
vibrant comme une algue prise dans le courant. À chaque rencontre, l'évidence s'aiguise. Ralentir lui révèle une part de lui-même tranquillement oubliée. Très vite, il se dote d'un petit carnet que Louise lui offre un matin, à peine réveillé, en murmurant « Tiens, cela pourrait recueillir ce que la mer t'apporte. » Le cuir souple et la reliure mate le séduisent. Le soir, à la lumière trouble d'une vieille lampe, il s'y essaie. Plutôt que d'enfermer, il pose ses impressions sur la page, une bribe de sensation, la trace d'un geste aquatique, l'éclat fugitif d'une vision. Les mots se déposent comme des galets, arrondis par la patience du temps. Les rêveries nocturnes gagnent en intensité, et Élie sent que retranscrire son expérience nourrit sa propre harmonie. Il décrit le poids léger de l'instant, la paix tactile de la brise sur son visage, le oui muet du ressac. Tout cela, il l'offre parfois à Louise, lors de promenades sans objet, où elle accueille ses phrases avec ce même respect attentif que les vagues accordent au rivage. Parfois, elle lit tout haut, d'un ton égal, comme pour mieux graver dans le silence cette musique nouvelle. Un soir, alors qu'il annote le carnet face à la mer, Tom approche. Il s'assied à côté sans bruit, pose les yeux sur la couverture souple, puis sur la mer, comme s'il cherchait à déchiffrer le passage invisible entre réel et invisible. Longtemps, ils écoutent le clapotement régulier de l'eau contre la pierre. « Tu écris la mer maintenant ?» demande Tom sans ironie, la voix rauque d'étonnement sincère. « Elle écrit en moi, je crois, » répond Élie, avec une sincérité tranquille. Il ouvre le carnet, lit doucement une phrase notée plus tôt. Chaque vague est une phrase, chaque silence une caresse. Tom hoche la tête, intrigué mais conquis. Il regarde Élie longuement, puis la mer, comme s'il acceptait l'étrangeté sans la comprendre tout à fait. Les nuits s'enchaînent, l'écoute devient rituelle. Élie n'attend plus de révélations fracassantes. Il recueille les infimes nuances, les respirations du large. Les silhouettes approchent parfois tout près, dans la lumière douce du matin ou la nuit tiède, partageant avec lui cette science ancienne de l'instant suspendu. Même les jours sans vision, il continue à écrire, à écouter, à accueillir ce présent qu'il n'avait jamais vraiment connu. Les premiers jours de juin déposent sur Armor une lumière nouvelle, douce et persistante. Les matins s'échappent de la brume plus rapidement qu'à l'accoutumée, et la mer, désormais moins tourmentée, adoucit son murmure. Sans heure, quelque chose s'est déplacé dans l'air. La tranquillité du village coule lentement, dilatant le temps et les gestes des habitants. Élie remarque les sourires plus larges à la boulangerie, les discussions qui traînent sous le porche du café, l'élan soudain des enfants qui jouent sur la plage. Même Louise dit, en arrangeant la vitrine, « C'est étrange, on dirait que tout respire plus librement. » Les vents du large, jadis hargneux, passent sans insister, soulevant tout au plus les rideaux des fenêtres ouvertes et les longs cheveux des promeneuses du matin. Le phare, depuis qu'il s'est laissé apprivoiser, illumine chaque nuit et dissipe la nuit marine sans arrogance. Parfois, on dirait que sa lumière se dépose aussi sur les toits endormis du village. Élie veille moins par devoir que par plaisir, certain de servir autre chose qu'un simple édifice. Il accompagne la rumeur paisible de ces lieux, attentif à tout ce qui s'adoucit. Une nuit tiède, alors qu'il dort d'un sommeil bleu, paisible comme l'été qui s'annonce, Élie rêve de nouveau, mais cette fois la scène est différente. Elle baigne dans une clarté diaphane que n'altère ni la fatigue ni la raison éveillée. Une berge s'étire à perte de vue, perle d'un sable tiède et lisse, baignée par une houle aussi transparente que le verre poli.
L'air est saturé d'un parfum d'eau neuve, mêlé de varech frais et d'écume subtile. Néré s'avance, dans un halo de finesse lumineuse. On croirait qu'elle appartient à la lumière elle-même, issue d'un rayon courbe, animée de cette lente grâce qu'ont ceux qui ont séjourné longtemps dans le silence. Elle s'arrête devant Élie, le regarde d'un air calme, empreint d'une reconnaissance étrangère à la parole humaine. Elle sourit, comme si le sel et la mémoire de l'océan coulaient soudain dans ses yeux. Sa voix, sans écho, effleure tout de même l'espace du rêve. Merci d'avoir tendu l'oreille aux murmures qui attendaient, d'avoir accepté de veiller, même dans l'incertitude et les nuits muettes. La lumière du phare ne protège pas que les hommes, elle rassure aussi ceux qui glissent sous la surface. Élie voudrait répondre, mais chacun de ses mots se dissout avant même d'exister. Sa gorge se voile, ses mains sont simples témoins, vidées de tout besoin de saisir. Néré pose doucement une paume sur sa poitrine. Une vague de lumière glisse dans ses veines, infusant lenteur, écoute, gratitude. La chaleur qui en résulte n'appartient ni au rêve ni à la veille. Elle flotte entre deux mondes. Ici et ailleurs se confondent. Le paysage tremble doucement, comme si chaque grain de sable sentait la promesse d'une aurore infinie. Néré le regarde encore, douce et immobile, puis murmure. La mer n'attend que la lumière parfois. Continue à veiller, même quand tout semble paisible. Alors, sans heurts, la clarté s'élargit jusqu'à tout recouvrir. La voix de Néré flotte un instant de plus, suspendue au-dessus du rivage onirique. Le matin s'invite. Une fraîcheur nouvelle entre par la fenêtre entr'ouverte, porteur d'un silence épanoui. L'été s'installe sans bruit à Armor, imprégnant chaque chose d'une présence plus tendre, comme si la lumière du vieux phare avait enfin rétabli un équilibre subtil oublié par le rivage. Les jours glissent dans une lenteur heureuse, où les pas laissent à peine de traces sur la plage chauffée. Les volets des maisons battent doucement, repoussant la fatigue du printemps. Les conversations vont moins vite, mais touchent plus profond. En haut du phare, Élie s'habitue à la paix neuve qui règne, presque embarrassé de tant de facilité retrouvée. Il ne veille plus par crainte ni par besoin d'explication. Il veille pour accueillir, comme on ouvre sa porte à la brise. Le claquement des vagues, qu'il percevait autrefois comme un avertissement, n'est plus qu'une invitation discrète au repos. Il éprouve certains soirs à regarder la lumière glisser sur la mer, comme un témoin plus qu'un gardien. Un matin, il croise Tom sur le port. Le vieux pêcheur s'attarde, l'œil curieux. Alors, toujours, les étranges visions nocturnes, ose-t-il m'y amuser? Élie sourit, secouant la tête. Non, pas des visions, des présences parfois. Mais maintenant, tout dort bien. Même la mer, on dirait. Tom lui adresse un clin d'œil compréhensif, comme si ce calme nouveau lui appartenait aussi un peu. Louise s'arrête, elle aussi, lui tend un livre rare sur les phares du monde. Elle y a glissé un mot, pour illuminer d'autres nuits, au cas où. Il la remercie, touché sans savoir le dire. Tous, sans le comprendre, ressentent la douce contagion d'une harmonie renouvelée, inexplicable mais évidente comme la respiration. Les jours s'étirent, pleins de gestes simples. Le phare pulse la nuit, et sa lumière semble plus chaude, moins mécanique. Parfois, sur le sable du matin, un coquillage gravé de spirales attend Élie, témoin silencieux que les histoires ne meurent jamais vraiment. Il le ramasse, le glisse avec précaution dans sa poche, tout en murmurant « Merci d'avoir veillé, Néré, merci d'avoir veillé avec moi. » Dans le bleu des soirs, assis sur le seuil, Élie écrit encore. Il note le passage secret du vent sur la dune, la couleur du ressac,
l'infime plissement de l'eau lorsque l'été effleure la baie. La lumière au sommet du phare n'est plus un rempart. Elle est une promesse. Il sait maintenant que ce qui s'apaise en lui se répercute, en douceur, sur tout ce qui l'environne. Et une nuit, tandis que la dernière brume estivale s'évapore, Élie rêve une dernière fois. La berge lumineuse, Nérée qui le salue en silence, ses lèvres ourlées d'un sourire suspendu au seuil d'un au revoir. Aucune parole, mais le sentiment profond qu'il n'a rien perdu, et que la mer, elle aussi, veille sur ceux qui veillent sur elle. Les jours continueront de se lever, la lumière fendra la brume, le phare pulsera son signal, et quelque part tout sera paisible, indéfiniment. La mer repose, la lumière veille. Le reste est silence. J'espère que cette histoire vous a plu. Si c'est le cas, n'hésitez pas à vous abonner et à liker la vidéo. Je vous invite une fois de plus à rejoindre ma chaîne principale, où la narration, la prononciation et les histoires sont plus travaillées. Vous y trouverez des compilations, des livres audio et des récits plus originaux. Sur ces mots, je vous souhaite une bonne nuit et de merveilleux songes.